A kana saha dede. Nyama, maliya saara n ku zɔri maa zom na n fo o ti ti ni o yɛn yi lo o maŋ mia. O kpaŋ o. N gba bi yurimi ka yɛn ku m maŋ maa di zuɣu chɛli n tahili m bi yurimi. Wai Naawuni, Naawuni chɛli n taali. Di pala n gba yurimi ka yɛn ku m maŋ maa n Duuma Naawuni talahi nti chɛ ka yɛn ku m maŋ maa fakari ŋɔ zuɣu ka yɛn ku m maŋ maa. Wala muɣisi hal ka a ti kana kpe ŋɔ ni a ti ku a ma. Eh? Pahi n suɣilo ka yɛli ka n wum. Pahi n suɣilo yɛli ka n wum. Wala muɣisi. Makarama shikuru fees ŋɔ bakɔi dibaayi m-bala m bi chaŋ shikuru. Oi! Baanim ni bi ka liɣiri m mi ni chaŋ shikuru n-tam maa yɔri ma mi. Saada, ka ŋɔ zuɣu ka a kana kpe ŋɔ ni a ti ku a maŋa? Pa, maa mi ni m mini a biɛhigu ŋɔ maa, bɛ ni kari a shikuru fees maa, a naan tooi kana ti yɛli ma, a maŋ mi ni school fees maa di ku tooi nyaŋ ma. Ka nyin bi mali ma shaawara m mini a m-bala school. Saada, bɔ zuɣu ka n laɣi a zɔri maa? Pahi n suɣuri yaa, school fees maa, n nyɛla ŋun yɛn yɛli ti a. Bɛ piriba, naanzu nimmohi yɛtɔɣa n-di yɛn paai ti ma. Maliya yi di kuli ka yoma, ka yɛli ka ti di nya ma. Saada yɛtɔɣa maa, man biɛhim mi je bia maa mi ye ka o lee chaŋ ti nya lala hankali maa. A lee chaŋ ni a ti tum a maŋ chuuti ŋɔ maa ka di nyɛla a laamba n-kɔŋ liɣiri tira ka a chaŋ ni a ti ku a maŋ bee ti malimi ka mɔŋ a. To nyam yɛtɔɣa. Eh? Di pa Naawuni ni yu ka maliya maa nyɛla ŋun darili. Man na ʒi n-nya ka bundaan bia pihi nandaambili tabili o maŋ yuri o yuri shɛli o ni yuri o maa. Eh, maa nyaya binshɛɣu m-beni. Naawuni ŋun dee yi laɣim niriba, eh, kaman binshɛɣu n-kani din ni tooi waligi li. Di zuɣu Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala, dini n-chɛ ka o deei. Eh, na, Sara, ti maasim. Na. Ai, ka wula m-bala, zuŋɔ shikuru kanimi ka a na bi mali shili ka go n-chani lala. N pun sula kom ka chɛ o zabiri maa yiri ma Ka wuntaŋ ŋɔ bee kirim bee biiri shɛli ŋɔ. A ku bɔbi bɔbi mi ka shikuru ka a na yiŋ ka a na be ŋɔ ka ti tu ni a di bɔbi. O ku bɔbi gba yi o n-yihi o n-fuɣi labi ma bi bi lan Aya, bɔra. chɛli yɛltɔɣ wɔɣila kpɛm ti mali a shili. Daŋ di zaŋ di a liɣiri taai a, a ku mali shili ka nyin di leei daa bahi. O saha maa wuntaŋ biirim maa. Ka ʒiya ka biɛɣu ti neei ka a ʒiya malila eh. Yambo. Wangana. N je a saha lala, a kpuɣi nyin zaŋ ti ma ka n zaŋ ti o. Nyama bɛ zakali n je lala, n je a ni pari ma tayiɣ shɛŋa maa. Wula asiba tayiɣisigu m-bala ka a yɛn pa ma? Eh! Biɛɣu ŋɔ n-ne a nya ka n da koko gba? Ka di yi di be n sani ŋɔ, n ni bi zaŋ chaŋ ti da koko maa na ka ti zaaha nyu. Ka a ti bɔhira ni a waangana mi la n-zaŋ di ku kani nyin dani zani. Ayi Naawuni zuɣu n je a saha lala. A yi daŋ kpuɣili zaŋ da koko ma ni baŋ ni nyini n-kpuɣili. N di sa ka li n-je lala, n je asiba tayo. Ba, din kani n-che a n-chaŋ ni Ihi ʒiya ʒiya a a man a man a man ku kpuɣiri n waangana ei cha cha chaɣ n chaɣ n nyɛ nyɛ. Eh labina labina chaɣ chaɣ kamina ka n saɣisi maŋ viɛnyɛla. Ai Naawuni zuɣu yɛm n je a saha lala kaman zaŋ bini su bini ni ka ai. Oo a di lumi do gbunni. Eh, di dola gbunni. Gbunni ka di doya. A ku lee zaŋ a laɣibihi tu nyin zaŋ su yoma yoma. Di chaɣiri be voya ni ka a yi ni mani n-yihi m bi bɔri lala. Laɣiri lan bia m-bala shɛm maa. A tab chanila tiŋa n-chani shikuruti, ka nyin ba ŋun dala moto ti a naan bari chani shikuru bee ka laa? To zuŋɔ ŋuna ti yɛn chami ka niŋ bura shɛli din be a niŋgbuna ni maa ka di ku pii viɛnyɛla. Zomiya Naawuni bɔ ka yi bɔri n sani. Bɔ ka yi bɔri n sani, zomiya Naawuni yɛli n ya ma. Jiges! Nyama! To zuŋɔ ka n bɔri ni n yɛli ba ni kaman ti mɔɣu ŋɔ ni beni maa, mali ti alaafee pam ka biɛla. Yi nya bi so tiŋgbani ŋɔ maa, Naawuni zuɣu o ba mali arizichi maŋa pam ka biɛla. Di zuɣu ti ni gbaagi o ŋɔ maa ŋuna ti puhigim maa, dama ti yɛn zaŋ li o ba nti laɣiri yɛrila bindirigu laɣ maŋa ka iri laɣ chɔɣima ka ti yɛn ti. Di zuɣu ti ni ku niŋ o nyim ŋɔ yi pa laɣiri maa kpe ti nuu ni m-pala ŋun chani shɛli. Di wumya bee o? Di zuɣu ti ni kaman ti o ba maa tibili. O ba ni o bia maa be ti sani bɔɣa ŋɔ ni ka laɣiri maa paai ti na before ka ti naan labisi o bia zaŋ ti o. Bee wula ka yi nya li? Boss, the man left from Tuna Tire. Yama, i niriba ayi ŋɔ maa yi ʒiri. Maliya! Saana! Yes, mweba. Kemna, kemna, kemna. Na. PTA dues ma. Ah, bawo, bawo, bawo. Tɛni pun zaŋ position ma ti so. Ma ti yɛrɛ PTA maa. Di dues maa Naawuni zuɣu yi mali mi niŋdi kaman jɛma jɛma la. Pa jɛma jɛma mi n-nyɛ li. Ti pun zaŋ position maa n-zaŋ ti so ka ŋun pun yoli gba. To di zuɣu shikuru ŋɔ ti ku karima ti karima. PTA dues ŋɔ ka zuŋɔ ka ti mali li ŋmɛri bɛla n-niŋdi yi tiba ni ka mi ni ti yoli ku yuli shikuru ŋɔ ni be shɛm ŋɔ. Di bɔrila gooni. Bɛ ŋmɛrila yiya n-kpɛriti ti politi maa ni na. Ka ti yɛra PTA meeting ŋɔ maa, di tu ka yi laamba kanna ka ti yɛri ba din nyɛ shɛm, ka ti ti ʒini gbaai ka ti ŋmaai liɣiri maa ti ti ba, ka yini zaɣisi ni ku yo ka ti kaya, ka ti kana zuɣu ti zaŋ di liɣiri maa ti maa. Ti ni daa ni kuli kara maa, ti kara maa di ku tooi lan niŋ. Master din suhuri zom Naawuni n ka ma hali ka n kuli m ba m baaba mini m ma bɛ bola laɣiri je. Sista so n-ti nya ma laɣ ma zɔri ka n fabili ti o ka o bo laɣiri maa ti ma ka n ti mi o kana di pala ti zaɣisi ma din bɔŋɔ. Ai, a niŋdi gbalim a ni kuri kuri shɛli ŋɔ din kuli a yaɣa domin m pun zaŋ a position maa zaŋ zaŋ ti so pumpɔŋɔ wula ka a lan bɔri ni Wula ka a lan bɔri ni n niŋ? A'a, mani ku yɛla maa, di ku tooi niŋ zuŋɔ, di ku tooi niŋ biɛɣuni. Din tooi niŋ. Hɛ! Yaha a yina ti ŋun yɛn kpe n office na mani senior headmaster ka bi kpahi ka shɛli. Eh? Mani, maniya. Alhaji zimbo dapala. Oi. Maria. Eh, mani. Oi, yin nyɛ Alhaji zimbo dapala maa. Oi. Abba master. Dim suɣulo, deei laɣiri maa. Faranim m-bala maa, o ni kuli yɛn gbubi o bi nya o ni chaŋ o ba mini o ma ka lala laɣiri maa din na tooi. Man daa nya o mi ka n suhu gbaag o ka n laɣ o zɔri. So o ni laɣ o zɔri maa, boliga mi kaman n chani sukuu. So o ni chani boliga sukuu maa, o zuɣu ka n deei transfer, boliga bɔgiis ka n chana. So o zuɣu ka n deei transfer n-labina ya ŋɔ. Ka o ti kana ti explaini bɛn kari o fees shɛm ka n yɛliya din ŋuna chɛ a ni bo lala laɣiri maa ti o ka o zaŋ na ti o ka bo lala laɣiri maa n-zaŋ ti o ka o zaŋ na maa. So o zuɣu gba n dihila transfer maa n-labina ya ŋɔ. A mi m baaba daa yɛla a di yɛltɔɣa bee? N yɛri a alahiʒi zimbu. O yɛli ma di yɛltɔɣa. To di zuɣu a ni yɛli shɛm maa N ni bi baŋ ni lala n-nyɛ li, to di zuɣu liɣiri maa be a ni. Dini m-bɔŋɔ maa bee? To di zuɣu n tiɛha din kuli na to ka a labina kpe ŋɔ maa n yɛn deei n yɛli masanima ka bɛ zaŋ a mini o zaŋ niŋ kilaasi yindi. Ma deei deei n yɛn nya ya maa. Ya deei o bela deei a gba yɛn bela deei to di zuɣu di pa taali di pa taali to di zuɣu Nyini saada bi a yuli to di zuɣu kuli zaŋ o ti ka yi kpɛ yi class maa. Thank you, master. Thank you. Ni kara ti yɛli to ka bi sab a yuli niŋ bi class maa. A gba a yo. Thank you. Master di na bi mi ni n zin yaa. Naawuni ŋun den tim ŋun nyɛ ma. Ui, Aziz m bo ʒi gugu ŋɔ. Aziz m bo a yɛlima ni a bia biɛla bo gisi bɔla ni ka n zaŋ o n kani shikuru ŋɔ a ni arrangement ŋɔ a zaa man bila mi ka o ti kana ka man bila mi gba oi. Yeah, you know that. Eh? What's wrong with you people? Are you bad girls? Look at their hair. Hey, Sada. Ashi Mariam nyini ayi mo yɛla ni yim sheeki yɛma saɣi ti na bi Sit down, sit down. Julia, Julia. Ka bo nyama bofur ki ʒiya yɔri ma. Yi kpɛla classroom ka yi masana kani di wurimi ni ʒiya yɔm biri. Ti kala karimbu. Nyini baza na afun shɛm. Namasta bandana. Bandana. Jima. Jima. Yɛn yɛlɛ ya. Zuŋɔ nyɛ yi pɛsɛn la. N bila bɔri ni di ti niŋ ka yi teacher bi yi master bi kpɛna. Yi ʒiya yɔri. Yi ʒiya yɔri biri. Ka n ti lahi kpɛna ti paai ŋɔ maa. Naawuni ni kpɛbiya pam. Yi wumya bɛ o? Yɛn ni kpɛbiya pam yi wumya? Ni yɛn bɔhi question nyɛla siliminsili ni nyingoli dɔbti di yuli bolila ŋɔ puuni. Zori. CNN. Di mɔri di nyɛ BBC. Bolo. Physical, natural, bambalistic. Yes. Jima, a jɛrili mindi a yaɣi jɛrili nyɛ a jɛrili mini a yaɣi bihi ŋmani a mini o yi jɛrili pam. Semiga, taɣasimi ŋɔ yɛli. Jima di mi nyɛ o mini ba. It's cerebrospinal meningitis. Si. Báyìí ló pàtó. N bɔri ni n bɔhi la bɔhigu. Donc yi science masana kan bɛɛ ka la. Ka di wuhi ni yi mi la science hali ti yaɣi. Ka di to k'o kari ka k'i ʒiya jɛmda. Donc di zuɣu yɛn bɔhi la bɔhigu. Ŋun bi baŋ bɔhigu maa ka ŋun baŋ li yɛn chɛm ka o gili n ku chɛbi yi zaa a gbuba. Aa di bɔriya lala yɛn nyɛli. A nyɛla paa a gbuna zuɣu ka bɛ chɛbi. A nyɛla doo a gbuna zuɣu ka bɛ chɛbi. Na tuba miri maa ka si a answer. Andai. What is wildlife? Coco. Wildlife is a place where they give birth to animals. You see, you people are not learning. You are not learning. Yes. See? Class of language. It's totally wrong. Wildlife is a source of water. It's a natural beast and rice and beans. The lady at the back there. Hmm? Silence, silence, silence. I'm listening. It's a natural home for plants and animals. Yes, that's it. No, I go out in peace. That is the one. Mbake. This is the. Ndo ti kpɛ mɔɣu maa ni na ka n ti daŋ n puuni maa biɛrima banjima nyɛli. Iri mini n naan chirigi ya na kpɛŋ ŋɔ nyini yuli mini ninni ka n yɛra ka nyini bɔri bɛ ni kilaas maa ni nyin bɔ naa naa nyɛla shige bee ka a baba mali laɣiri zuɣu bee ka lala bɛ bɔhi bɔhigu bɛ bɔhi question class ka n kɔŋ li baŋ bɛ zuɣu ka bɛ na ŋun ku yuuni ma ka o yɛn kpimi ŋɔ maa ni o fiɛbi ma nyin baɣa bɛ wata naa baba mali laɣiri zuɣu ka a darigi deei naa fiɛbi ma boo to bɔhim ka bɛ yɛn maa ni ʒi o ma bɛ deerila a shige n-ti ka a wumya to zuŋɔ yɛn baŋsi yɛn kabisami n su a gbaŋ ni ni baŋsa ka a baŋ binshɛɣu din beni a ni nya a tuma so zuŋɔ ku mi ni kaman wai a ni yɛn duɣimi oo di bi nya ma di bi nya ma. Di bi nyama. Kama ni lihiri a yɛya kuri ma mi la. N yɛya bi kuri a lari. Sheemiya tiŋa. Yɛyi sheemiya tiŋa. Zuŋɔ ka a yɛn nya kɔbili din yɛn kuhi nimdili shɛm. Bɔ o lan zaŋ skɛt maa niŋ la? A ni yɛn ni o doli ma ka n tiri o biɛla biɛla ka o diri maa, nyin yiri daŋ doli ma, n naan ku she skɛt viɛlli ti a ka a so. Bɔ o zaŋ li niŋ ka koko tɛrigu maa? Zuŋɔ yɛli chima. A ba maa mi ma ŋuna, sokam ŋmɛrila shikuru maa, di bi nya ma, di zuɣu ka ban pun nyɛ notorious. Di bi nya. A bi mi ma laa. A mi ku nya ma, ni o naba polo gba. A nya kaman bɔri ni ŋmani shikuru bila, o ni yɛri ka a lari maa. A ni ti bɔti a ni o ba mali laɣa zuɣu ka a chani dolo, to o naa zuɣu o ku yɛli yɛtɔɣa shɛli maa nyin ka o tum a. Ai, ka ŋuni ka n tu? A bi nya o ni yi o ko ka chɛ a? Yaa a bi nya o ni yi o ko ka chɛ a? Shikuru maa zaa, nyama. Ai, nima. Ma yɛla ni nyɛla shɛje bihi man scorpion paɣa ki chɛ ka bɛ fiɛbi class ha nyini ka bɛ yɛli ni a fiɛbo ka a shiri tooi deei fiɛbiga n fiɛbi man scorpion paɣa ha to zuŋɔ i nya mɔɣu ŋɔ ni i ŋun lee ni tooi zabo I zaɣ yino kam pɔri ni ŋuna, ka bɛ yɛli ni a fibu ka a kɔŋ, ka a lihi ni a ba nyɛla ŋun mali laɣiri zuɣu, ka a deei fiɛbigu maa n-fiɛb o. Nyama, nyini n-di bi fiɛb o maa boo? Chama. Chama! A bi wumda? A bi chani lima tapaɣa ka a nya? Ŋmaligi kpe! A lahi ŋmaligi lihina ni tooi taŋkpaɣu chɛ a ninni. Nyini, nyini mi m-mali nua n-fiɛbira bee o? Eh? Asha, kamina n ku bɔri ni a bu n-dɔɣi o. So be n be n-garigiya, n ku bu o mi o malila yaa n-fiɛbira class. Ku bu n-dɔɣi o, bu n-dɔɣi o. Kneel down, stupid girl. Ni bi wuhiri bihi ŋɔ maa yɛm Naawuni zuɣu bin bɔri ni bi zaŋ zaa niŋ yɛm. A tooi doli maa. Ma ŋuna m poni a ti ni zuɣu saɣiya pam bɔhim ka bi yɛla ti bi lahi zɔra shɛli ka chani school maa. A bi nya skirt ka a bi nya naba polo ma bi zɔri shɛli a bi nya bandana. Shut Idiot. Ka a bi zɔri dabiɛm a yɛn ti fiɛbi o kila. Bi doli na ba mali a bɔra a sa chaŋ shikuru bia n yɛli ma a sa chaŋ shikuru bia n yɛli ma. Banma! Maa yi dani maa ka o kaari mali ka niŋdi shɛm maa a yi daan sheegi maa n diɛmdi bo Sheeje daan duo man di pun yɛla ya kɔbili ya din kuhi nimdi man yɛla. Maliya eh, din chɛ ka m bola maa ka yɛl a yi ni ata zuɣu ka m bola m bola m na ni n ti saɣisa a yi wum ka di mali ti ti a. A mi ni n yuri a pam, dama a ku ka n Duuma Naawuni zaŋ ti ma. Yaa ku ka n Duuma Naawuni n-zaŋ ti ma. To n Duuma Naawuni mi ni zaŋ ti ma maa, di tu ka m bo gubu kam din tu ni n guli n gu a. Di zuɣu ka n kpaŋ mmaŋ n-kuri arizichi n-niŋdi a ni ni dama a gba sɔhi biɛɣuni di sa viɛli ti a. yɛtɔɣa shɛŋa mi paag a, ka lala yɛtɔɣisi maa ka di dam n suhu pam. Dini n-nyɛ dini, armed robbers daa gu a mɔɣu ni ni bɛ ku a, ka n Duuma Naawuni fa n-ti ti. Ka tayiɣisi ti lan taɣ a ni bɛ ku a, ka bɛ faai ti ti na. To zuɣusuŋ shɛŋa ni nyɛ ŋɔ maa, m bi mi biɛɣu ni dinsi yɛn dol li. Di zuɣu ka n daŋ ni ni n kpahi a zuɣu ni viɛnyɛliŋga. M mi ni yuli ti nya luɣ shɛŋa din chaɣ lala binyɛra maa niŋdi maa, di bi yi shɛli pahila a yi kpɛrilan so a min o ni doli maa. O kɔbili ni ka lala binyɛra maa paar a maa. A min o ni daa bi doli a, n daa na ʒi n-wum ŋ-ŋɔ yɛtɔɣa, m mi daa na ʒi n-nya a. Di zuɣu zuŋɔ kul mali wɔra n-zaandi kpe ni n-yɛla ni m bi lahi bɔri ni n nya a. Gahima a ŋmana yi ka chɛ o, dama a min o kuriganim pa kuriga yinsi. O malila kuriga kpima! Ka a mi mali silimiin tiŋ kuriganima, di zuɣu di waliya. M baaba, a ni deei so, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, nyini n-dɔɣi ma amaa di n ku tooi deei li, dama n yi kpɛrila m ma kaman taani shɛli. M min o ni laɣim o suhu yu ma pam ka n suhu yu o gari lala. Ti yuri tab pam. So ti mi ni yu tab ti paai paari shɛli maa, n ku tooi ŋmaagi o bahi. Domin o sɔŋdi ma pam ka n gba zaa sɔŋd o. Ti ni ku be shikuru ti zaa hɛlpirila taba. So m baaba a ni yɛli ma shɛm maa n ku tooi deei li. M mini o suhu yu tab pam, m mini o suhu ni yu tab ti paai paari shɛli maa. M mini o ku tooi chɛ taba. N suhu yu n zo maa pam ka o gba suhu yu ma tab pam. O yu a nti paai maa. Yo n-tooi yu a nti paai ni ʒiya ŋɔ. Ka sɔŋsim din ka o mali a? Nyini n-daa sɔŋdi o bee ŋuni n-sɔŋd a? O malila kubu, fara ni n-nyɛ ba, dukpima ni n-nyɛ ba. Bee zuɣukpiŋ lan nyɛ a ka o sabiri tira? Hei, n yɛn yɛl a mi, ŋɔ kul mali wɔra m bi lahi bɔri ni n nya a bahi. Salamu alaikum. N kamina ni n ti yɛla nyama n ba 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 n daan tarima yɛn ba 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 bahi n daan tarima nyama dim suɣulo gbaai ya yi bia ka chɛ ti bia ti ti i wumya Ti bi bɔri vuri, nyama, din ka Dagbamba pun ŋahi bɛ ŋahili yaa ni ban saɣi, bani n-dola. Ka yi bia maa lan ku nyɛ man bia maa, din dahin shɛli n-kani, a wumya, o mi ku tooi paagi o. A wumya boo? Yi nyɛla yi faranima, ka Naawuni baligi ti ti. Oo, yi bia maa, yi bɔri ni o doli ti bia maa lala n-kɔriti ti laɣiri maa tiri ya na ka yi dira bee bɔ zuɣu? A ʒiya pahi n suɣil o, ka tinim n-wuhi Saada ni o kamina ka o mini Malia ti dola. Bihi maa bani n-nya taba ka bɛ suhuri yu taba ka bɛ chani doli taba. Ti bi wuhi o ni o kamina ka o mini o ti dola. Di zuɣu hali yi ni bi bɔri li maa, suɣilo ka yi yɛn zaŋ n-doli li biɛlabiɛla ka ti yɛri ba hali ka bɛ ti saɣi ti. Amaa yi yɛn zaŋ hal li, di ku tooi woligi ba. Di zuɣu dim suɣilo, pahi n suɣilo. N ŋɔ yaa, suɣilo n-nyɛ li bee ka suɣilo n-nyɛ? A nya ni kana kandi shɛli na ŋɔ maa, n ku lan kana pahi. Yaa nyɛ ni kana kandi shɛli ŋɔ na maa, n ku lan kana pahi, amaa yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa yi yihimi n daalahichi. Kom ni diya mɔchɔɣiŋgu kam ni tim a ninni, to amaa n Duuma Naawuni, di kpalim a sani. Ka chɛ bia ŋɔ nyɛ ŋuni liɣiri zuɣu. Baba wula binshɛɣu niŋ. Ʒinima. Sara, di niŋ viɛnyɛla pam ni a ni bɔhi bɔhiri shɛli ŋɔ maa. Maa bɔri ni a baŋ binshɛɣu din niŋ ni din bi niŋ bee ka lala? Sara, M bɔrimi ni m bɔh a, ti bimbo n-nyɛ a bee a bo n-nyɛ ti? Baba, n daa bi nya ya. Wato a wuhiya ni ti bia nya a ba ni a ma nya ti bebo? Ka ti bia nya a bebo? Daɣila nir yi mali o dabpala, ka sa bɔri ni o sɔhi biɛɣu ni biɛhigu viɛli ti o, ka nya yɛlimaŋli ni o yɛl o, di tu ni o yɛl o ka o wum bebo? To zuŋɔ ti yɛn yɛl a yɛlimaŋli shɛli di ni nyɛ a yi kpɛrila maliya. Binshɛɣu din gbaai zuŋɔ kul mali wara, a mini o chɛliya dolibu. Baba, Naa deei zuŋɔ ti tumla taali shɛli. Baba, M mini Maria ti yu taba pam a ba ka ti ku di taba wahala hali nti paai kpɛna ka yi bɔri ni m mini o woligi taba ma laa maa di bi niŋ. Baba di nyɛla o tumla taali shɛli bee n tumla taali shɛli nyin yɛlim ma ka n lee baŋ ka taɣi. Amaa yɛn ni mini o di lan doli taba maa, man n ku tooi niŋ lala, dama o diri n wahala pam. Ti bi je ni yi yuri taba. Ti bi je ni yi yuri taba. Ti yi bom ni ti yɛla ni a taɣi kaman a dakpɛri ŋmana, maliya daa loori li. Maliya mi pɔri pam ni o liriti na ti yiŋa nti tu ti ka di nyɛ o bia zuɣu. M bela duu ka Maliama kana ti kpahi, ka o niŋ sallama ka n yina. Fini n-kani ka o bi yihi ma, turi n-kani, tuturi n-kani ka o bi tu ti ni ti yɛli ma ni a mini o bia di lan dola, ni a pa o bia lain, ni a woligi ma a ŋmana ka chɛ o bia daa loori. Fara zuɣu ka binchuɣu man nyɛ ti. Di mi mini ti ku nyɛ faranim maa zaa yoli, ti paɣi Naawuni ni o ni nam ti shɛm. Di zuɣu yaa yim bia maa yɛla ni a mini o yi bi dola, di pala yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a. Binshɛɣu bi gbaai ma dabiɛm ka o ni ti yɛli ni ti yi bi yɛla yɛtɔɣ shɛli din ti doli di nyaaŋa, ti ni yihim o daalahichi. Ti mi gba bi bɔri ni binshɛɣu niŋ a ka ti mali walisira. Ni zo mi ti ni o ni laba kuɣili o noli mi. A wum yaa? Ma o ma bi mi binshɛɣu din chɛ din niŋ hali ka m mini Maliya yɛla ti kpe daa di zuɣu o ku tooi wuhi ni ti di lan doli taba. Man ku tooi ŋmaag o bahi m mini o ku tooi chɛ tab dolibu. Nyama, Yambu ni chaŋ chandi. A ni labisi na. A yi ni ku tooi yi tab yɛla ni n saada. Nyama, a zaɣ viɛlli ka ti bɔri ka yɛri maa. Di pa shɛli a lihirimi ni a mini o yi bi lan dola. Ŋuni la yɛn yɔri a shikuru fees? Ŋuni la yɛn sɔŋda ka a niŋdi binshɛɣukam a ni yi niŋdi maa? Amaa di tam ni Naawuni yi kab a gbuli n-wuhi a kpahibu. Di tam lala. Di zuɣu ti ni yɛri maa ti bi bɔrimi ni dahin shɛli di ti nyɛ yɛtɔɣ shɛli ka bɛ ni bi daa pun yɛli ti ka ti bi wum. Di zuɣu pahimi suɣilo ka lihiri Naawuni so ŋun nama maa. Naawuni ni nam ti zaa maa o bɔri ti mi, di pala o chɛ ti mi. Naawuni yi nama farili ni o yurami, o yi nama vundi ni o yurami. Di zuɣu Naawuni yurila ti zaa ka nam ti bahi dunia maa. Di zuɣu di yi ku niŋ ka a mini o woligi, a ni lihiri binshɛɣu ni o niŋdi tira ka di zuɣu yɛn ti a muɣisigu, a mini o woligimsim polo maa di ka lahiʒiba. Naawuni nam ni o yiko darija puuni ka o niŋ binshɛɣu din gari li ti ti. Di zuɣu zom Naawuni ka wum ti yɛtɔɣa maa. Maa wumya, pahimi suɣilo m-mi ni din muɣis a. Din yɛn zani zuŋɔ ni ti woligi a mini o maa, din muɣis a. Shee ka a mi zaŋla suɣilo ka ti nya ti ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa. A wumya Saada? Eh? Pahim suɣilo maa wumya. Saada! Yin yɛn bulla ka n yɛla yɛn bi lahi bɔri ni nya a mini faralan ŋɔ. A tibili n kpɛma bɛ o bɛ a bi tirila a ba jilima. To kam bɔri ni n yɛla. To man yi yɛla yɛtɔɣa ka a zaɣisi, ŋuni n-yɛn yɛla ka a wum? Ka n yɛla yɛn bi lahi bɔri ni a nya a mini faralan ŋɔ. A tibili n-kpɛma bɛ o bɛ a bi tirila a ba jilima. Ka daa vaɣi m-piri n faralan ŋɔ zuɣu n-zaɣisi a ba yɛtɔɣa. O ni bɔri ni n yɛla, a nya zuɣu kuli mali wara. Ka n yi lahi nya a mini faralan ŋɔ ni wuhi a n sabilim ni nyɛ shɛli. Dagbaŋ kpamba n yɛra ni dɔɣi shɛli din damsi ma, din shɛsi ma, so bi lan yɛri di sabilim yɛla. Yɛdɔ shɛli din shɛsi ma, so bi lan yɛri di sabilim yɛla. Di zuŋ ŋmaligi ma! Kpe loori maa. To nyama ka daɣila a ku kpi ni ku yɛli yaa n bi lahi bɔri ni nya a mini n bia maa ka daɣila a ku kpi bee o yɛn yi n bula ka a ʒiya kana yiŋa nti yɛli a ba mini a ma ni ti bi lahi bɔri ni ti nya ti bia mina ka daa bi yɛra a nyaŋla a laamba bebo hei a laamba nyɛla fara niŋ ka a nyaŋ ba maa ma mali liɣiri pam a ku tooi nyaŋ ma di zuɣu ni yɛla maa a yi bi wum din ti doli di nyaŋ ni n yihimi n dahi lahichi n bia maa mina ka yim nyɛ ya ka n wum maa je yɛn bilan bɔri ni nyaŋ mino ka a zaɣisi dama o zoori n liɣiri na ti tira ka a dira bibo Hey! Kum mi yɛn mala to nyɛ n-kpuɣi mukuriga n-chaŋ bara maa n-si lahi. A din daŋ tabi ʒi nimaani ka a suhu niŋ kobakoba n-di. Amaa ka a zaŋ kana ni a ti zaŋ saɣim m biɛri no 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 a ku nyɛli. Yaa! A ku nyɛli. Di zuɣu ni yɛla maa yi ti pam a nya a mini bia maa ni wuhi a ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Tom a bi mi ma bɛ o? N yɛtɔɣa ka a wumda? Tom tumtumsa biɛ pam di chaɣ n yihili polo wuh a. A wumdi yaa maa bɛ o? Sara. Chɛli kumsi. A wumya bee? Hmm? Chɛli kumsi. Um, binshɛɣu kam din niŋdi ŋɔ maa Naawuni iko m-bala maa. Turi shɛli bɛ ni tu a maa zaaha n wumya ka mali noli, amaa m bi tooi labisi lala turi maa. Daɣiri turi shɛli o ni tu a maa zaa yɛn wumya, m gba mali noli, amaa m bi tooi labisi li. Tapaɣ shɛŋa o ni ŋme a maa zaa n nyaya ka mali nuhi, amaa m bi tooi labisi li. Di mi zaaha Naawuni iko m-bala. Domin Naawuni yi kab a gbali n-wuh a a ni yɛn kpahi shɛm. Di zuɣu di chɛ ka di muɣis a. A wumya bee o? Din mi niŋdi ŋɔ maa zaa hal na pahi ka shɛli, fakari shɛli din mali ti ŋɔ maa, dini n-ti chɛ ka ŋɔ maa zaa ha niŋdi maa. Yi fakari shɛli din mali ti ŋɔ maa, dini n-ti chɛ ka ŋɔ maa zaa niŋdi maa. Amaa mi nyɛ farala, di bi wuhi ni nintɔɣiŋgu n-nyɛ a. Dinzuɣu di pa taali. Ti chɛli binshɛɣukam zaa ha niŋ Kpiɔŋlan Naa ŋun nuu ni. A wumya bee? Foma, foma, di ku. Maliya ka daa yɛtɔɣa bilifu ŋɔ maa zuɣu ka a kuŋ dibu n-kɔŋ nyubu ka yuŋ lan paai gba ka gom ka di lan nyɛ a tom bee ka lala? Ka daa bi tɛhiri ni a din viɛli ka ti bɔri maa. A bi wum Dagbamb ni yɛri ni ninkurigu ni ʒini tiŋ ka nya binshɛɣu, nyin bia m-bɔra nyin dum tia kpaakpaai nyuuni gba a ku nya li. Ka daa ti yɛli ni a mini a zo maa chɛli tab maa, a mi a zo maa, a mi o nyɛ ninvuɣ so ka ti yɛn ni a chɛl o dolibu maa. Ma, nyin ni yɛri shɛm. A nya a zo maa yaa? Ti yɛn dol o yɛtɔɣa biɛɣu ni neegi m mini a kpe, ka yɛtɔɣa zaa ka bɛ yɛra. Ka ti yihir o ni ka di nyɛ kumsi ka a yɛn ʒiya kuhira. Ma, n yɛn ni n yim o yɛla ni maa, n ku tooi yi o yɛla ni. N zo maa, n yur o mi ka o gba yuri ma. Ti ni ku be shikuru ti sɔŋdila taba, o sɔŋdi ma mi ka n gba sɔŋdi o, ka a ti zali zuŋɔ bɔri ni a woligi m min o. M min o ku tooi yi tab yɛla ni o ni ku yu o shɛm laa ka o gba yu ma. A ni tu o dolibu zuŋɔ, a ni tu o dolibu biɛɣuni, din nyɛ nyini n-dɔɣi a maŋa ti nya. Saada, ti ʒini ka ti chaŋ sukuu ka a chani maa. A ʒini ka ti chaŋ. Ai, wula? Binshɛɣu kam din niŋ M mi ni binshɛɣu kam din niŋ m ba mini m ma bɛ kɔbili mi. ka lala binyahari maa ka di ku niŋdi. M mi ni vi kam bi kana nti dihi a laamba domin m mini a ni doli la zuɣu. Turi kam bi kana nti tuhi ya yi yiŋa. Vi kam bi dihi bi kana nti dihi ya. To amaa dee di chɛ ka lala bini ŋɔ maa bee di chɛ ka bɛ kanna nti dihiri ya lala vi maa ka di tuɣili m mini ya bee ka di wurim mi m mini a zotali maa. A lihirila m mini a zotali din piligi shɛm, amaŋmaŋ mi ti suhuri kaman din ga tab shɛm, ka m ba mini m ma ka bɛ ti yɛn kpe m mini a sunsuuni n-woligi ti zotali maa. Di ku tooi niŋ, a ni yɛn di ku tooi niŋ. Saara, zom Naawuni ka yi m ba mini m ma yɛtɔɣa ŋɔ maa ni, ka chɛ ka ti labina nti be ti ni daa pun be shɛm. Zom Naawuni saada, a mi ka n suhu yu a pam, n suhu yu a gari m ma dɔɣibu gba. Ka wula ka a yɛn pirim bɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa zuɣu m-bɔri ni m mini a zɔtali maa ka di wurim? Wula ka a yɛn niŋ lala, m ba saada? Dibu suɣilo. M maŋmaŋ mi ni kaman ka a fault n-nyɛ li, n laamba fault n-nyɛ li, di zuɣu zom Naawuni ka vaali a yɛtɔɣa maa n-labi ka m mini a ka ti labina nti be ti ni daa pun be shɛm. M mi ni m mini a so ku tooi waligi m mini a din pa Naawuni, so n-kani dunia yaaŋa ŋɔ ni n-tooi waligi m mini a. Di zuɣu zom Naawuni ka vaagi m ba mini m ma yɛtɔɣa ŋɔ ka ti labina ti be ti ni daa pun be shɛm saha. Dim suɣilo. Kai! Yɛtɔɣ biɛɣu zaa ka n wum ŋɔ. Zilim ka daa dihi tabili ni a yɛli ma shɛm maa yɛlimaŋli m-bala. A shiri ku nya ba bɛ niriba ayi maa. Alhaji n ku tooi ŋmaai ʒiri. Di ŋmanila guloinima bela bɛ ni. Bɛ ku tabila taba, bɛ ŋmanila wahu maha. Alhaji maa mi n ku tooi ŋmaai ʒiri. Ti ni ku yi shikuru n kulimi ni ku ŋmaai bindirigu niŋ noli ni. Yɛtɔɣa ŋɔ labisirili m-bahi na. Ka yɛn ni bi ka ti yɛla li n ku tooi di. Nyama a ni niŋdi bia ŋɔ shɛm, bɔ a bɔri ka alahiʒi bi tira. Nyam yɛl viɛlli ŋɔ, a baaba ni ku bɔri, a ni ku bɔri hali Baptistanim ka a bɔra, bɔ n-dami ti a? Zimlim, Alhaji. A nya maliya, o ku tooi dihi ma vi. Yɛtɔɣ biɛɣu zaa gba m-bala. Ka o ku labi ka o mi saɣida ka ti tɔɣisira ka n ku be n nyɛvili ŋɔ ni. Ni o dihi a vi m-bala maa. Di ku tooi niŋ. To a nya a ni yi nyari shɛli ŋɔ maa, kpaa n-liɣi o ŋɔ. Alhaji ŋɔ zaa. Hey, ziblim zani maa. Labina. Ku ka n zaŋ liɣiri maa ti a. Yi zaŋ li ti a, n kpaŋsila munaafinchi maa. Alhaji ŋɔ ŋɔ ka munafiki n-nyɛ li. Man jɛm ni o ti diɛhi vi. M pa ŋun yɛn zaŋ li ti a, di zuɣu chama. Chama! A bi mi ma? To amaa man miya, mani n-nyɛ Alhaji Zii. To, m malila tuma ka zaŋ na ni n ti puhi a. M mi dihi tabili ni a nyɛla ŋun ni tooi tum li. Alhaji, di ni nyɛ dini? Tuma maa n-nyɛ. Alhaji, ai, tuma ŋɔ tuun bihi n-nyɛ li zaŋ ti ma. Ti mi ni yɛn niŋ li shɛm, a ni bɔla 10 million na ka n tum li ti a nintam nyin pɔbbu ni neebu. Dad, million pia din pa yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma, ti cham loori ni ka n ti naagi a. Alaji, ama mam ti dɔɣiro. Ah, yambu di bɛ wula. A ni kpaŋ dari ti ko a nyɔ a diɛm bi saɣim di bi nyaɣisi hali. Man yaa bi bɔri yɛtɔɣa ku chɛri ma ka n ŋma n kɔba. N daa yɛla Hamza ninvuɣ maŋli m-bi lan yiɣ o zuɣu ka a ni pa lala zuŋɔ a nyɔ pa nyin daŋ ma kɔba ŋmabu ŋɔ. Dan kam bɛ ni sani paara sa o bi paari nimdi. Di zuɣu a ku ʒiya n-niŋda bɛ yɛn kam na yihi ŋubi. Hamza kpaŋ o maŋa. Dama shikuru yɔri ŋɔ maa gba kɔŋko n-na ku yɔli ti ti ŋɔ maa. Ma wum paɣa m-bala. To, a yɔ zuŋɔ afa saachibi yi kpɛna nyɛ ka nimdi ŋɔ biɛri ŋɔ, o ku baŋ ni A zuɣu ka n jɛna a Hamza daŋ ma yi kuli. nimdi maa ŋubbu maa. Saada, yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn bɔhi, m mi yi bɔhi a nyin di kpaɣili taali. Ai, ka a di pun bi bɔhiri ma shikuru ka ti ti kana ti za wuntaŋ, a mini wuntaŋ. Binshɛɣu shɛli niŋ yaa zuŋɔ n nya ka a maŋmaŋ yo a school fees, bɛ bɔhi ti school fees yɛtɔɣa n nya ka a maŋmaŋ yoli. Ka n lan dihi a baaji maa ni n-nya laɣ shɛŋa din ni. So ka di kul niŋ ma lahiʒibisi ŋ-ŋɔ ka n yɛli o ya ka a sahiya pumpɔŋ ŋɔ nina. Ya di pa baligi ti n-zo yɔɣu ka n kul yɛli chaɣ m bɔhi a nyaaŋa. Ai, maa mi n daa yɛla ye n yidana maa o gomi o chaŋla Accra so o sɔhi maa ka o sa paai so ka zaŋ n chira ayɔbu laɣidira tima ka tom ka yo n school fees ka tima laɣiri ka ti da kawana m bala dini n tahili ka n di na yɛn yɛla mi gba ka a daŋ bɔhi ma la. N dihi a mi vi maa ka che mari di tu ni a daŋ yɛli ma ni ti lan bɔhiri a mi. Ti moto maa paala wuntaŋ ti cham. Nyini ka daa nyini m-be kpɛŋ ŋɔ ti ti ku nya bindirigu ni ti di ka kana nti bɔri li bahi. To amaa Naawuni lu a pam ka a niriba ka kubu. Naawuni zuɣu a naan baŋ din nyɛ a mɔɣu ŋɔ ni. Niŋmi sheeji. Miligim kpe! A wumda! Kpali Din nyɛ a mɔɣu ŋɔ ni a ni baŋ din nyɛ a. Zɔri, wuhi ka di kana ka o ti kuhiri o bɔbu. Lala din ku kana shɛm m-bala maa, n-nyɛ ni chaŋ ti puhi n yikpɛrilana ka gariti ka waɣira shɛba nya o yɛn bu m-bu n-ku o shɛm. Ka n nya o faagi o bahi ka zaŋ o kuli yiŋa ka o ti su kom ka m bo nɛma ti o, ka lee zaŋ o mali drugstore gbuni ka bɛ ti lihilihi o ka yɛli ni o bɔɣu maa miigi ka n zaŋ o kulisi na maa ni a lihi ka chɛ ka bɛ darigi li ti o ka ti nya di yɛn niŋ shɛm. Alhaji. A kpaŋ a maŋ pam a ni tum tuun shɛli maa. A viɛndi sanyo viɛlli. To m bia maa mi na chanila shikuru, di zuɣu o yi naai n nyɛla ŋun yɛn zaŋ o ti a. A kpaŋ a maŋ, a kpaŋ a maŋ, ni a kpaŋ maŋa. Alhaji nuu a wumiya, m puhiya ka paɣi. Ni labi yiŋ polo Alhaji. To, Ni kuli di nyɛ binshɛɣu kam zaa Alhaji. Ka puhi yiŋa. Amin, amin. Ni a kpaŋ maŋa. Chia gbubi mi bini ti ni ninvuɣ so bia maa bee o nyamma sheejinima. Ah! Ka di niŋ ni chɛ ka bɛ dam bahi a niŋdi a gba yaa yooi mixili ka a ŋubi a ŋun yooi. Sara! Sara! Sara yimna! Sara ba! Sara! Ai, oh, yimna, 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 yimna. Ai. Ui, yimna, yimna. Nzo. Naawuni zuɣu suhupiɛlli la bi yaɣi. Naawuni zuɣu suhupiɛlli so. Ui! Wula ka a daa niŋ? A ni bɔhi la nachimbili so. Nachimbili so n-daa yina nti faai ma bahi m-poni Naawuni, kaman Naawuni ŋun nam saɣil o ko. Ni daa ku ŋmaligi maa ka o yina? Ai, Naawuni zuɣu, a daa ku ŋmaligi ka o yina ti faai ma bahi. Soli la maa. N ku kpuɣila liiga ŋɔ ni ka teegi a yɛm a ni daa ku zaŋ li na maa dundali maa n daa bala maa naanzu ka di tiɛhi tiɛhi ma hali ti yɛn ni bɔyi bala maa. To nyɛma nachimbili maa ni daa ku yina to shɛhi daa nyɛ n uniform di zaa daa ai ʒim ka o daa zaŋ ma kulisi o yiŋa ka n ti su kom ka taɣi nɛma o nɛma gba kaman daa yɛn zaŋ chaŋ A nyɛ ka o zaŋ ma Naawuni boo? tahi n oliman sani ka o ti pali bɔyi maa alikauli ni ti yi naai shikuru ni o yɛn zaŋ ma mi Kuna baba. N fo Naawuni. Ka baba ni o yɛn zaŋ mi ti o. To ni o yɛn zaŋ ma mi ti o. O picha ka ban doli ti kpuɣi maa ni n zaŋ na ti wuhi a. Oi nyaɣisim maa yaa mi bia ŋɔ ŋuna maa mi ni nyin daa yɛn di li. Bɔtɛm ka a paai. N paɣaba na na ku bɔŋɔ ni paana gba na bi kuli ka bɔri ni n nya ka naan kuli. Saara ka di be wula? Eh, ai, ka ba niŋ be wula? Bɛ chaŋla jiŋli. Jiŋla, okay. Oi, Sahada, a niŋ fine o. Thank you. Oi, ku yɛn zom labi maa, din nyɛ shɛm, a chira ayɔbu m-bɔŋɔ, m bi ti a laɣidira, di mini a shikuru laɣiri. Eh, ni lan bo laɣiri pahi ka a zaŋ da kawana zali duu, baa ni kana ka a zaŋ wuhi ba ti ma yaa. Eh, so a ni deei li. To di nyɛ binshɛɣu kam zaaha. So, yin ka. Eh, n ku kuni maa. Di to bɛ ni kana ya. That's my girl. Sahash. So di nyɛ binshɛɣu kam zaaha. N kuli ya. Di to bɛla. Bye bye. Bye. Furanti a yɛn kuma. Jami sana ku tashi.